Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Nabiyyina wa Qurrati A'yunina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu waqtada bihudah ila yaumi liqa'illah, amma ba'du. Sa'adatal kurama wal ajilla, para alim, ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pimpinan lembaga-lembaga pendidikan Islam, khususèpon ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Aziz Husni, pengasuh Pondok Pesantren Mambaul Ulum Gending, Sumenep. Ajunanèpon sè molja Kiai Hafiluddin, tor sadhâjâ majelis keluarga Al-Islah. Ajunan sè molja Kiai Abdussalam, sadhâjâ para kiai, para ustad sè alèngghi bâdâ è mosolla, tanpa terkecuali sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi tor abdhina ana'dhimi. Bapak tuan rumah, Bapak Nur Muzakki, beserta segenap keluarga besar sè samangkèn ka'dinto mabâdâ acara walimatul khitan sekaligus haul 1000 arè. Samoghâ'â sadhâjâ sè ètojjhu sareng Bapak Nur Muzakki ter èkobhulâ bân Allah. Kalabân artèyan sè èyaholèn ter èsapora'a dhusana. Ter èpasalametta, mandhâr èpasalametta dhâri sèksa kobhur tor fitna kobhur. Sè èkhitan, sè èsonnat, malar moghâ bân Allah rè-karèna konco'en ter èpasalametta. Sadhâjâ para rabu, para bhâlâ, para tatangghâ rahimakumullah. Tor ta' loppa sè bâdhân kaulâ hormati MC. MC nèka mattowa majhâdhi'. Ki Buru Kasa, Ki Abdus Somad nyamana, ghâruwa sapopona mattowa lakè'. Sè apidato mantona. Èngghi ladhinna sambin ma' èsoro. Alhamdulillah, pagi arè samangkèn bâdhân kaulâ sareng ajunan ghi' èparèngè sehat, ghi' èparèngè sempat, sehingga bisa ngèstowaghi dâ' kasokanèpon Bapak Nur Muzakki sakeluarga dalam rangka dua acara sekaligus. Samoghâ'â barokana Bapa' mènè namong ètèbâ'âghiyâ dâ' ka sè sonnat, bânnè ètèbâ'âghiyâ dâ' ka sè èyaholèn, tapè jhughân sadhâjâ sè hadir mèlowa barokana. Anapa para bapa' dân kaulâ ma' mator saka'dinto? Orèng sè ghâtè ka orèng sè sobung omor, ka'dinto ghu'-lagghu' mènabi sobung omor bânnya' rèng ghâtè. Bâdâ kètab karanganna Habib Zain bin Ibrahim bin Sumaith. Adhâbu, "Man i'tana bi abwatihi bis sadaqah wal qira'ah wad dzikri, yuqayyidullahu lahu ba'da mautihi man i'tana bihi." Sapa-sapa orèng sè paduli dâ' ka la-bhâlâna sè la matè, paduli ka tatangghâ-tatangghâna sè la matè, bis sadaqah, èsadhâkaè, wal qira'ah, èmaca'aghi Qur'an, wad dzikri, èmaca'aghi dzikir, Yuqayyidullahu lahu ba'da mautihi man i'tana bih. Orèng jârèya ghu'-lagghu' mon matè, bhâkal èsadhiyâ'aghi bân Allah. Orèng-orèng sè paduli ka orèng sè jârèya, ghu'-lagghu' mon matè, bhâkal èsadhâkaè, èdhikkèrè maca'aghi Qur'an. Kaulâ bân ajunan mènabi mondhut mafhum mukhalafah para rabu. Mon ghi' odi' la ta' paduli ka sè matè, ghu'-lagghu' mon matè ta' kèra bâdâ orèng paduli. Mangkana neng dâlem kètab èdhâbuwâghi, mon bisa orèng sè sobung omor nèka jhâ' kobhurraghi neng è pèngghir romana. Mon bisa dâ' remma, mon bisa kobhurraghi neng è makam umum, karna kongang mon neng makam umum, ghi' bânnya', lebbi bânnya' kasempatan kaangghuy èdu'aaghi bân orèng laèn. Kèng mon èsabâ' è ghir-pèngghirra romana, mon ana'na la kadhung tapalang pagghun arebbhu'ân sangkol, obus adâ' du'a ma'-nyemma'. Bhender? Bânnya' ta' bânnya' mangkènan, pon? Alhamdulillah, survei membuktikan. Mangkèn, ma', la ta' mèlè pottrana rèng tanè, bhender? La ta' mèlè pottrana dhâghâng, halè pottrana kèyaè sakalè bânnya' tokaran mangkèn. Apa ongghuwân rèya? Bhender? Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan, pong-pong samangkèn ghi' odi', nyabâ ghi' ta' dâpa' ka ghârungan, mon bâdâ acara-acara kadhi ka'dinto para rabu, paghâtè. Ghu'-lagghu' kaulâ bân ajunan bilâ ampon sobung omor, èpaghâtè bân orèng laèn. Bhâi Allah Ta'ala orèng èpaghâtè kaangghuy entar ka abâ'. Saporana, Pa'. Orèng nèka atè nèka mon alik-tabâlik nèka ghâdhuwânna Allah. Ta' bisa direkayasa. Bâdâ rèng matè nèka, wah, ghâl-ghâr orèng sè entar cè' bânnya'na. Bâdâ, kan? Kor la ngèdhing entar orèng. Aghâl-ghâl. Bâdâ orèng makè èomommaghi dâ' rèng entar. Apa polè pas sombhâko, bhender, Pa'. Parappa'na masat, ro. Wa' ma' lao' bâdâ matè, pas ngoca', "Sampèyan ma' matè satèya, jiyâ." Ma' lao' ro makè ta' èkobhurraghi lagghu', enjâ' ta' kèra bucco', jiyâ. Kèng mon tang bhâko ta' èpasat satèya bucco', jiyâ. Kèng jârèya bâdâ tandhâ, nèng, bâdâ tandhâ. Berarti makè ma' lao' ro lambâ' ghi' odi'na ta' patè ghâtè, jiyâ. Bhender? Bâ, mon sampèyan, ma', kor la bâdâ rèng matè è compo'na nèka pas ètahlilaghin, kor la bâdâ rèng matè è compo'na bân sampèyan pas èngajhiyaghin, kor la bâdâ rèng matè bân sampèyan pas èsadhâkaè, ghâtè sampèyan, kor bâdâ masyarakat kapalangan sampèyan entar, bâdâ nyamana hokom sebab akibat, kèng bân rèng Indonesia pas èobâ bâk bengngis nyamana hukum karma. Bâdâ nyamana hukum timbal balik. Bâdâ nèng Islam, bâdâ, mayu èbahasa. "Man ayyara akhahu bidzambin lam yamut hatta ya'malahu." Sapa orèng sè lebur ca'-ngoca'èn orèng polana alako dhusa, maka orèng sè lebur ca'-ngoca'èn jârèya ta' kèra èpamatè sampè' alako dhusa sè padâ. Tong. Mara. Dua, èdingngaghi. "Man la yarham la yurham." Sapa orèng sè ta' bellas, ta' kèra èkabellassin. Polè, napa? Sè nomer tello', nèka, "Birru aba'akum tabirrakum abna'ukum." Pabhâghus bân ka eppa'an, pabhâghus bân ngabdi ka embu'en, pabhâghus bân ka bângaseppona, paghâtè bân ka bângaseppona. "Tabirrakum abna'ukum," maka ana'na bâ'na ta' osa soro, pagghun bhâghus ka bâ'na. Kèng mon bâ'na la ta' patè èjhâb jâ' ka rèng towana, la ta' patè nahlilin ka rèng towana, la ta' patè fatèhaèn ka rèng towana, la ta' patè sadhâkaèn ka rèng towana, jhâ' arep ghu'-lagghu' ana'na bâ'na jârèya enga' ka bâ'na. Can rèng compo', tamennan tombu. Embu' ghulâ lambâ' ghi' cermet ka ghulâ, pas ngoca', "Pameller bân satèya patobuk, kèng ghu'-lagghu' sè anyama jhâghung sè bâdâ è attas durung, empatoro' dâ' bâkal." Maksodda dâ' remma? Apa yang terjadi kepada kita, apa yang pernah kita perbuat kepada orang tua kita, nanti anak kita akan dia berbuat seperti apa yang kita perbuat. Mon parlo, dhâbuna Kè Hepni Bergajam, biyasana, èkowa, biyasana, fotokopi ampo jellasan bân asline. Ngètèk ta' ngètèk? Allahumma sholli ala Muhammad. Marè bherri'na carèta. Sampèyan molaè jân mantep rowa. Hukum sebab akibat. Kaulâ acarèta'a bhâreng namen. Ya, bânnè namen bhâbâng, yâ. Mon bhâbâng ghâmpang rèya la tombu, rè, dâr hasil, rè. Ma' becca' tana nèka, ojhân, ghi. Woi, sè ghulâ sial atè. Berarti ko' nya' dhusana lao matè dâpa' can ghulâ. Ma' pecca'. Dih, sampèyan pos ngaposè ghulâ. Ah, ngabi' bârâmpa rè kana'. Tana wae siram kabbhi, masyaallah. Soghi, terros soghi terros. Pon. Sampèyan kan onèng ghi? Imam Syafi'i nèka alèm. Hafal Qur'an omor 7 taon. Hafal kètab Muwatta' saarè samalem. Pon ghulâ bân sampèyan Yasin alèng-lènglèng. Sampè' mangkèn ta' lem-sekken. Shaihatan wahidatan alèng-lèng abâli ka adâ' polè. In kanat illa shaihatan wahidatan, afa ta'khudzuhum, afa faidahum, abâli ka adâ' polè. Walau nasya'u, taporop. Porpan maca la tomasna, wah, taporop, la masakhna. Bâdâ sè maca Yasin saparo. Bâjâna subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardu. Pas kènèng baca, subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Sadaqallah. Arapa? Ijâ' la towat. Ini mesti ngamal. Lu jâ' rèng mon parpan ta' sambhung ngimami maca qul ya ayyuhal kafirun ta' lem tatemmo bân lakum dinukum waliyadin. Makmum wah ngoca' rè mon ètorot sampè' sobbhu lagghu rè. Imam Syafi'i hatam kitab Muwatta' saarè samalem. Ghulâ acarèta'aghin nèka ghâllu. Marè nèka bâlâ bi' ghulâ. Anapa ma' pas tombu Imam Syafi'i? Sanèka, ma. Imam Syafi'i nèka terro ngajhi kitab Muwatta' adhârâ' dâri Mekkah ka Madinah, karena Imam Malik bâdâ è Madinah. Sè ngarang nèka ghuruna bâdâ è Madinah. Acabis ka Imam Malik. Saarè samalem ta' kalowar dâri dâlem. Kèng Imam Malik bânnè waè dhâk-dhâk. Dâremma? Jheng-manjheng Imam Syafi'i saarè samalem adhânte' kalowar kèyaè. Arè lambâ' rè, kè. Satèya laèn, la. Kèyaè ta' lem kalowar, ètelpon. Abdhina la bâdâ è lowar. La laèn, la laèn. Teppa' ka jhâman nyaman satèya la nyaman. Arèya, aèng nèka nga' mangkèn nèka nga' sè ènoman dât-ngodâdhân umpama. Dhâ'ârân bâdâ tamoy nèka, bapa'-bapa' sè ta' mèlo aèng. Angoca', "Korang, Cong, korang bârâmpa, Nom? Duwâ', ya." Èontallaghi, kan ta' patè bâdâ tatakrama jâ' satèya la. Mara, Imam Syafi'i nèka jheng-manjheng nèka, ma'. Manjheng. Parèksanè sareng Imam Malik. "Oh, sampèyan èngghi?" "Èngghi." "Bâdâ kasokan?" "Èngghi." "Napa?" "Terro ngajhiyâ kitab Muwatta' karangnga ajunan." Èssèna bânnya' nèka, langkong dâri 800 hadis nèka. Pas adhâbu, "Anu, kèng bâdâ syarat, ponapa, kèng?" "Kodhu hafal." "Èngghi, alhamdulillah, abdhina pon hafal." "Bilâ sè ngapallaghi?" "Molaè bâri' ghu-lagghu sè jheng-manjheng abdhina. Sampè' mangkèn, kèng." "Hafal, pon?" "Èngghi." "Bisa ètes?" "Bisa." Dâri cerdas. Dâri cerdas. Karena ta' toman alakowan maksiat. Dâ' remma ma' pas andi' Imam Syafi'i nèka, Pa'? Ma' pas alèm kadhâ' ghâruwa, ma' pas bhâghus kadhâ' ghâruwa. Syafi'i nèka nyamana Muhammad. Èngghi? Muhammad. Andi' aba nyamana Idris. Ya. Idris nèka, ya, jhâ' sakèng ghulâ nèka Kè Sattar, wah, èobâ bi' ghulâ. Pan Idris. Mèlè jhân ngartè rowa. Pan Idris. Idris nèka, Kè Idris nèka bur-lebburna napa? Sèttong. Bhârengngaghi nèka. Idris nèka mara rabu mon bâdâ pangajiyân, ghâtè, dâri sakèng ghâtèna, mon teppa'na mosèm lako, Idris nèka ta' alako demi pangajiyân. Ompama, mangkèn arè napa, Pa'? Rebbhu. Mangkèn arè Rebbhu, pas mangkèn bâdâ pangajiyân neng compo'na Pa' Nur Muzakki. Idris andi' owanan sapè. La mangkèn nèka ta' ngarè, Pa', bâri' nèka èngarè'aghi cè' bânnya'an. Pas ngoca', "Arèya bi' engko' tang sapè ngarè èpabânnya', polana lagghu' bâdâ pangajiyân." Arèya Kè Idris. Allahu Akbar. Tong. Dua, Kè Idris nèka mon bâdâ pangajiyân neng è adâ'. Arapa ma' neng è adâ'? Ma' lè perhatian. Arapa ma' neng è adâ'? Lè ta' ghuliyân. Kan makè jhukemmè tahan, mon nèng è adâ' ta' nyaman ka kèyaè. Bhender? Nèka Kè Idris. Tello'. Kè Idris nèka abâ'na Imam Syafi'i, kor la bâdâ orèng morok èangka' tanangnga, Ma'. Ya, Bas, ya. Ha. Biar mon adu'a kan sering, rèng. Ha. Ya, Bas. Talangkong, tokang syuting. Kan padâ bâjâr, ya, Kè? Ta' iyâ, kan padâ kontrak, ya. Lè padâ-padâ lakon rowa, Kè. Apa taè? Coma Pak Tojo ngono lo kan korang, ya. Ada, apa, apa? Kaulâ onèng ngajhi nèng Masjid Nabawi Madinah. Orèng adu'a nèng sini, Kak. Anè. Bukka' tanangnga, tabun tanang padhep ka attas langngè'. Anapa polana? Kiblatta bhâdhân nèka Baitullah, kiblatta tanang mon adu'a langngè'. Nah, nah. Iyâ, Kè. Mon ta' dhuli mandhi, du'ana ta' dhuli ètarèma, musibâ cè' rajâna, nèro Kanjeng Nabi sampè' paddhâng kèmongnga. Ya Allah. Ah, Habib Umar, mon adu'a kan sènèngnga? Ah. Iyâ, Kè. Mowa ngadhep ka attas. Ah. Ya Allah. Nyo'on sapora, Ghustè. Mon cè' rajâna musibâ. Mon ghun arèsan ro, dâ' iyâ, Pa'. Tèngghi ghâllu, mon ro, iyâ. Dâ' iyâ, rèya, mon ghun arèsan, dâ'. Iyâ, mon ghun arèsan. Mon terro ka Mekkah, apa santa', dâ' iyâ, Pa'. Ya Allah, abdhi dhâlem dâlâ matè terro ka Mekkah, kèng cè' terrona, Ghustè. Orèng mangkat malolo, ta' terro konjhângnga malolo, padâ terro ngonjhângnga, Ghustè. Angka' tanangnga, mowa ngadhep ka attas. Apa dalilla? "Qad nara taqalluba wajhika fis sama." Nabi Muhammad lambâ' ghi' ta' pernah bâdâ è Madinah, salèrana ngadhep ka attas malolo ka attas langngè'. Akhèrra napa? Nabi Muhammad pas èberri' pos-apos. Napa pos-apossa? "Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, fawalli wajhaka syatral masjidil haram." Iyâ la Muhammad, bi' engko' bâ'na jârèya yalliyah kiblatta. Satèya ngadhep ka Masjidil Haram, kiblat sè èkaleburi bâ'na. Anapa ma' Nabi Muhammad pas bhunga polana ngadhep ka Masjidil Haram? Karna è seddhi'na Masjidil Haram bâdâ tempat lahèrra Nabi Muhammad. Dhâddhi pas marè kerrong. Dhâddhi bhunga. Sè asal ngadhep ka Baitul Maqdis, beliau ka'dinto galau. Ngadhep ka Masjidil Haram, pas bhunga. Ngadhep ka Baitullah, pas bhunga. Karna tempat kelahiran Nabi teppa' è seddhi'na Masjidil Haram, nyamana Maulid Nabi. Ah, paham? Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, marè, pon. Dhâddhi angka' tanangnga, pènta. Dhâddhi para rabu, Kèyaè Idris nèka kor la bâdâ rèng morok. Habib Hasan morok, èangka' tanangnga. Ya Allah, ana' abdhina, ya Allah, papadâ'aghi bân Habib Hasan. Bâdâ Kè Ali Beringin. Ya Allah, abdhi dhâlem kèng terro andi' ana' sè samè sareng Kè Ali Beringin. Bâdâ Kè Banyuanyar Dhâlem Tèmor. Ya Allah, pasamèyaghi sareng Kè Haji Muhammad Rafi'i Baidawi. Tamangghi bân Kè Tabata. Ya Allah, pasamèyaghi ana' abdhina sareng Kè Abdul Hamid. Mangghi bân Dhâlem Bârâ', ya Allah, pasamèyaghi sareng Kè Haji Muhammad Syamsun Arifin, abdhina kèng terro andi' ana' sè molja. Kor la tatemmo bân kèyaè angka' tanangnga. Wah, bârâmpa ratos kèyaè. Iyâ, pas dhâddhi Imam Syafi'i rowa. Pas nyongngo' TV lebur ka artis rowa. Ya Allah, ma' cora' cè' ghântengnga. Iyâ, pas tan-nyètan jârèya ana'. Allah. Paham? Dhâddhi para rabu mangkèn nèka. Alhamdulillah. Sampèyan sè hadir nèka, Masya Allah, cè' bhungana, nèng. Halo, panjhennengngan mangkèn hadir nèka. Nè'mat sè palèng rajâ èonjhâng pangajiân. Ma' sè nèka Kè Musleh. Ollè dhâ'ârân. Dâlâ ta' èdhâ'âr, wah. Kennyang la ngara. Nomer dua, ollè berkat. Berkat ghânèka maksodda barokah. Kèng bân rèng Madhurâ èpacèmpèr berkat. Asalla barokah. Apa barokah rèya? Barokah bhârâng tamba, az-ziyadah. Ma' sè nèka ghellâ' alèmbâi molè nèngtèng. Barokah. Èajhâk awirid, ghâghâ. Èajhâk maca sholawat. Bâdâ sholawat ghellâ'? Bâdâ, kan? Adhu. Iyâ, iyâ, ladhinah. Oh, Yasin, Yasin. Allah, sapa orèng sè maca Yasin sakalèyan èsapora dhusana? Mon nèng è roma malarat sè maca Yasin. Imam Syafi'i mon pasa'an hatam 60 kalè. Mon ghulâ bân sampèyan, alhamdulillah, mon pasa'an ngabi' tello juz. Juz Marjan, juz ABC, juz, bânnè juz Qur'an. Allah. Alhamdulillah, bâdâ kolom. Pas ghi' èdhâbuwin, entar ka pangajiân ka'dinto para rabu, sampèyan ghi' buru ampon bâdâ dhâbu. Dâremma? Nèrowaghi Idris. Kor la bâdâ kèyaè, marèn Kèyaè Haji Abdul Aziz Husni. Beliau nèka moljâ. Beliau andi' santrè ratosan èdhâ'ârin. Ta' osa kèrèm. Ta' rèng tadâ' dâlla ollèna pidato. Ta' iyâ, nya. Mon can akal, mon can akal, makè la konjhângnga malolo, mon dâlla adhâ'ârè rèng ratosan nè, tadâ' ollèna pidato. Ta' mèlo jâ', Bu' Nyai. Kèng napa Kè Abdul Aziz ma' pagghun ghâghâ? Kè Abdul Aziz jân ghântheng, pesantren jân rajâ. Karna mon urusan pèssè nèka ta' nèng kèr-pèkkèr, jhât misteri molaè lambâ' ta' nèng tebbhâk bân akal. Paham? Bâdâ orèng lakona taè-santaè, kèng la cokop nyaman. Bâdâ orèng sabâ' patè tello likman tellik, pagghun ghering ngono lho. Mangkana nèng Qur'an bâdâ sorat nyamana sorat Bilis. Sorat apa? Bilis, An-Naml. Sorat Bilis. Anapa Bilis nèka ma' èghâbây nyamana sorat? Karna Bilis nèka carètana, sowarana bân tana èpèrèng sareng Nabbhi Sulaiman. Tapi ada di balik itu. Anapa Bilis nèka ma' èghâbây nyamana sorat? Karna Bilis molaè èghâbây pelajaran. Karna kadhâng orèng nèka andi' sifat padâ bân Bilis. Dâremma Bilis? Can biologi, Bilis nèka makhluk Allah palèng kènè', kèng makè palèng kènè', dhekka. Anapa ma' dhekka? Mon kadhung ko'-ngangko', makè bhârâng pa' kalè lebbi rajâ, èso'on. Arè Bilis. Dhâddhi Bilis nèka ghun tokang po'-nompo'. Entar ka tèmor cora' bâdâ jhâjhân nyangko'. Tatemmo bân kancana. È tèmor bâdâ, pangkat ka tèmor. Sella dâpa' ka lobâng aghuwi kakan, jhâ' ta' èkakan. Ghun la po'-nompo' monono. Mangkat dâteng sabâ' polè. Bilis, ro. Kèng ma' pojhur rèng To Bintang rèya. Makè alako ka Malaysia ta' dhâddhi bilis. Nyambi, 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 kèbâ molè ka To Bintang, panangghâ' pangajiân. Arè bânnè bilis rèya. Arapa? Mèlo kabbhi. Alhamdulillah, jhâ' makè Musliyah mèlo. Mon ghulâ ghuy dimma è Blumbungan bâdâ pangajiân. Makè bâdâ ta' kèra ngonjhâng engko' jhâ'. Ma' pojhur bâdâ rèng To Bintang. Ghâtè pangonjhâng ghulâ, alhamdulillah. Sakalangkong. Ter bâdâ polè ghulâ. Cè' lagghu, aduh, ya Allah, tang ghulâ. Arè, ya Allah, mon kasokan. Ya, oke. Èdingngaghi. Dhunnya rè padâ bân rèya, kè. Ya, ya. Aèng la binè, aèng la binè. Arè la binè. Aèng la binè nèka, dhunnya padâ bân nèka. "Wadrib lahum matsalal hayatid dunya kama'in anzalnahu minas sama." Bherri' parompamaan, orèng odi' è dhunnya rè padâ bân aèng sè èpatoron bân engko' dâri attas langngè'. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan, bâng-nabâng dhunnya padâ bân nabâng aèng. Dâlem aèng. Aèng nèka lèngan-lèngan. Asalla dâri sombher nèka ngallè ka butol. Dâri butol marè ngallè ka gelas nèka. Arè marè dâri gelas ngallè ka colon ghulâ. Dhâddhi dhunnya nèka ta' nèng bâng-tabâng ghâllu, lè-ngallè. Kan bâdâ rèng To Bintang èkoca' sanèka, ghuru. Aro lambâ' soghi, ro, kè. Satèya tompes, lè. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Bânnya', bânnya', bânnya'. La yastaqirru fi maudhi'in. Adâ', adâ' neng sèttong kennengngan. Lè-ngallè. Dhâddhi sampèyan nèka sè hadir, sè ghi' ta' lem soghi, tennang, nantè giliran. Dâpa' kèya ghu-lagghu. Aèng nèka dâ' remma, nèka. La yastaqimu ala halatin wahidah. Aèng nèka ta' toman istiqomah di dâlem sèttong kabâdâ'ân. Mangkèn bhernnèng, arèya bhernnèng. Dhâggi' konèng. Anapa? Akemmè ghulâ. Dhunnya sanèka kèya. Bânnè bâ' mabhunga monono. Bâdâ rèng binè', rèng To Bintang. Polana ngennèng arèsan 30 juta. Nyengngèr. Makè dâ' orèng nyengngèr. Pèssèna. Pèssèna rowa èsabâ' lem tas kresek nyengngèr. Mèsem malolo. Makè dâ' orèng. Dâpa' ka romana ètegghur bân sè lakè'. Apa ma' ngèr-sengngèran, bellè. Dâ' orèng ngèr-sengngèran. Ngennèng arèsan kok, kaè. Bârâmpa? 30 juta. Jhâ' ngabhunga, otangnga 50 èko. Ghi' buru saghellâ'ân, la marongo pon. Dhunnya dâ' iyâ. Dhunnya dâ' iyâ. Mara, mara polè, mara apa? Dhunnya nèka bâgiyân. "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya." Engko' sè maghiyâ dhunnya jârèya, engko' sè ghi' maghiyâ neng è dhunnya. Èdingngaghi, engko' sè maghiyâ arta jârèya. Jhâ' ro'-noro' ka kèng. Mara. Dâr ta' sala, lho. Moslè andi' bitongan bâddhâ dhunnya neng sabutol. Andi'na ghulâ neng sabutol. Botolla neng 600 mililiter, ta' dâpa' saliter. Bi' Muslim ollè bânnya' aèngnga, èghâbâyyaghi pancoran. Dâri Mordâjâ èberri' pancoran, èberri' paralon. Dâri Bârâ' Dâjâ èberri' paralon. Dâri Bârâ' Lao' èberri' paralon. Dâri Mor Lao' èberri' paralon. Pas èpasettong. Pas èsabâ' neng bâbâna paralon, pancoran, ojhân terros neng. Kojhâ' wa-ngalowa, poko' Moslè. Kèng san la marè ojhân, ta' rèng pagghun sabutol. Onjhângan mono lo pon arè Moslè. San la marè ta' rèng pagghun ollè sabutol. Maksodda dâ' remma, kan bâdâ dâ' iyâ. Huh, kah, ngaghâ' soghiyâ, embu' matè. Kan bâdâ kan? Bâdâ kan? Bâdâ, bâdâ. Bâdâ. Artèna napa? Dhunnya rè la bâgiyân, jhâ' la malolo. So-mangarso. Bilâ la bânnè bâgiyânna ta' bisa jhâ'. Karna dhunnya nèka padâ bân jâng-bâjângan. Bârâmma jâng-bâjângan? Jhâ' èjâbbhin, jhâ' dhebbit-dhebbin. Noro' kè. Noro'. Pa' Nur Muzakki ta' ngonjhâng jâng-bâjângnga sampèyan, ghun ngonjhâng sampèyan. Kèng berhubung ta' èjhâk-ajhâk, ta' rèng noro'. Jârèya, bâdâ kabbhi jâng-bâjâng nèka. Dhunnya padâ bân jârèya. Dhunnya padâ bân saghânèka. Kor jhâ' ajhâk-ajhâk, noro' malolo. Kèng tabâng jâng-bâjângan ghi, pasaktè'èn rèng To Bintang. Ngabbher rèng To Bintang. Ghân kiyamat ta' kèra kajâpon. Dhâddhi mon wèk-macowèk ka dhunnya ro, noro'. Kèng jhâ' tabâng. Kè' tabu', ya. Èrèyan ka pangkatta orèng. Mon ta' lekkas liver, ya. Kè Hafid, nèka sehat, alhamdulillah, ter lanjhâng omor Kè Hafiduddin. Anèka jân jhâjâ santrèna jân bânnya'. Ètolè bân orèng. Bu, èkowa. Wah, jân kè' tabu', lekkas matè, gitu. Ongghu ta' lekkas matè, ya. Penyakit nèka, Ma'. Nèka dhuliyân, nèka Kè Asis la rabu, ta' nyaman ghulâ. Enjâ', ya. Neng-neng, ra. Sè ngonjhâng ta' wat-towatan, sè ta' acabis wat-towatan. Nambâi ta' nambâi, bân, lè. Mana, mana? Penyakit nèka 20% dâri dhâ'ârân, 80% dâri pèkkèran. Mayu torè, yu, tarowan. Ma' 20% dhâ'ârân nèka, Musleh. Enjâ' dokter ta' ollè ngakan nèka, ta' ollè ngakan nèka. Bânnè ta' ollè ngakan, jhâ' nya'-bânnya'. Ma' paparcajâ ka dokter, jhâ' dokter padâ ta' tao kèya. Sampèyan la sakè' ghi' entar ka dokter, ghi' tanya'aghi, "Bâdâ napa, Pa'?" "Iyâ, bâ' tahlil, dâi." Iyâ, mon entar ka dokter ghi' ngaparèksa, ghi' tanya'aghi. Ghulâ ghering èko. Napa nèko? Ta' tao, jhâ'. Napa nèko? Kè' tabu'. Sè kamma, iyâ, tas è bâbâ. Aro mon ta' èdudui, ta' tao, jhâ'. Mangkana, kan bâdâ santrè rèng bâghering, ro. Ta' ètemmo jhâ' bi' dokter, lè suntik, padahal rèng bâghering. Kèng terro molè, ro. Kan santrè mangkèn nya' akal, Pak. Makè bulun bettès bâdâ akal. Santrè binè' mangkèn. Mon terro molèya, samabbhut, Pak. Yah, kejjhâng dâ' iyâ. Èduwâi bân kèyaèna, jhân mandellè. Kèyaèna pangejjhit, enjâ' jin dâri dimma rè. Jhâ' bânnè karasopan jin, parpan dhâddhi jin. Mari dingngaghi, dingngaghi. Allah dhibi' nèka ma' sè adhâbu, "Wa kulu wasyrabu wa la tusrifu." Kakan, ènom, jhâ' bi-talebbi. Ta' kèra temmo panyakèt, jân. Tegghu'i jârèya. Allah sè adhâbu, kè, ma' parcajâ'ân ka dhâbuna dokter. Allah sè adhâbu. Ghulâ, darah tinggi, tos 80, tos 90. Obat dokter, yâ, ènom, èko. Kèng satè, ngakan ghulâ. Yâ, odi' la ta' èpangakan apa. Pokokna, yâ, "Wa la tusrifu," jhâ' bi-talebbi. Tapè para rabu, panyakèt nèka 80% dâri pèkkèran. Bânnè dâri dhâ'âr. Ma' bisa, Kè Musleh. Sampèyan ngakana satè, andi' darah tinggi, ngakana satè, adhâ'âr satè. Pas bi' sè binè' ètegghu', "Sènga' komat." Ghuru, satèna ghi' ta' èdhâ'âr, dhâ'ârân tèngghi kadâ', ghuru. Bângguwân nèka. Ta' co-ngoco, jâ. Ghi napa bhender? Bâ'na apa ma' tèngghi dâ' dhâ'ârânna? Ngejjhit, ma'. Ngejjhit. Dhâddhi mon pèkkèran èforsir, èpèkkèr terros, ta' bisa. Mangkana ca'èpon Ibnu Athaillah sè ngarang kètab Hikam, "Bâ'na jârèya mon terro sakonè'a sossana, jhâ' ghi-tèngghi target kabhunga'anna." Mon bhungana bâ'na jârèya tèngghi ghâllu, targetta bâ'na, sossana bâ'na tèngghi kèya. Conto, ghulâ mangkat dâri roma. Sanèka. Ko'-poko' dâggi' bân rèng to bintang ko' mènta susu. Tèngghi ghâllu. Ghulâ dâri roma la mènta susu ka towan roma. Pokok engko' mon bânnè susu, jhâ' ta' endâ' jâ kowe. Pas dâpa' ka kanto, pagghun ta' temmo bân aèng. Ghighir ghulâ, sossa ghulâ, peggel ghulâ. Anapa? Pangaterrona tèngghi ghâllu. Jhâ' sakènga mabâ, ghulâ mangkat dâri roma, tatemmo bân apa'a bhâi, apa polè pajhât la ta' kèr-mèkkèr. Maka ghulâ tatemmo bân apa'a bhâi, akhèrra pas bhunga. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan sanèka, jhâ' ghi-tèngghi. Pokokna engko' kodhu andi' Fortuner, lekkas bâto' dârâ sampèyan. Atoro'a, kèyaè pesantren sè jâr-ajâr, mobil polana pan-mapan. Jhâ' toro', ro, kè. Tamenna jhât bânnya', ro, la. Dâri sè seppo jhât bânnya', ro. Kadhâng ta' ngobângè berri'. Mon bâbâna sapa? Tamoy ta' tobâng è tren pesantren. Bâ apa? Makè bâdâ tamoy pagghun naghi otang, ro. Jhâ' ghi-tèngghi, la kala' bâdâna bhâi. Syukuri apa yang ada dan jangan berpikir sesuatu yang tidak ada. Syukrul maujud, saidul mafqud. Mensyukuri nikmat yang ada, maka akan menjaring nikmat-nikmat yang tidak ada. Nah, paham? Paham? Terakhir. Ya. Sakonè' apa, Bân, Tè'? Mellang aroko', Bân. Ya, Tè', gressa jhâ' sambi aroko'. Engko' ta' mèlo apa, ya, tas. Pon. Terus. Terakhir, samangkèn nèka sonnat, èngghi sonnat. Khitan nèka. Orèng asonnat nèka ongghun lalampana Nabbhi Ibrahim, ma'. Nèng dâlem hadis sahih, "Ikhtatana Ibrahim ba'da samanina sanatan wakhtatana bil qadum." Nabbhi Ibrahim nèka sè asonnat ampon omor 80 taon. Arapa polana? Sè parènta omor 80 buru toron parènta. Kèng ècoba ngarabân Allah, ta' iyâ? Arapa ma' bânnè ghi' kènè' sè parènta? Otabâ omor 40, jhâ' 80 buru èparènta. Akhèrra Nabbhi Ibrahim asonnat ngangghuy kapak. Qadum, kapak. Èbeddhung. Èbeddhung, yâ. Jhâ' la ghâli, tè. Jhâ' la 80, tè. Dhâddhi èbeddhung. Cèntar. Ghun locot èpanglo bân Allah. "Ibrahim, sapa sè nyoro jârèya?" "Engko' ka kakè ghun nyoro soro asonnat, bânnè bâ ngangghuy kapak nga' jârèya." Nabbhi Ibrahim pas ajâwâb, "Karihtu an uakhkhira amraka." Abdhina ta' senneng, ya Allah, ngahèrraghi parèntana ajunan. Bilâ la bâdâ parènta dâri ajunan, makè kapatèya èlakonè. Oh, iyâ, kè. Wah, padâ bân Nabbhi Ibrahim, possa' masjid, tè. Don-adon, makè ka patèya mangkat, tè. Jhâreng Ibrahim satèya. Ya, makè Jum'at bâdâ adzan, makè atanya, "Adzan bârâmpa, Lè'?" Adzan pertama, ya, tenang-tenang, kan. San adzan kedua, makè atanya, "Adzan kedua, ro?" "Iyâ, iku." "Sapa sè maca khotbah, iku?" "Kè Hafil." "Abit, ro." Abit. Abit. Eret-beret bâbâcaan jhât, amin, amin. Tina roko' ghâllu, roko'. Pepanta kaè ongghu. Allah, lesso. Bâdâ sunnah Nabbhi polè. Napa? Pasa Senin Kemis. Sala la ta' apasa, ko'-nako' kèrèng apasa. Pasa apa bân, Kè? Senin Kemis. Sènga' ghilâ bân. Padahal bân dhibi' ta' apasa. Orèng apa jârèya, kan? Dhâddhi din-dhâddhin ghi' dhi-odhi. Bâdâ orèng noro' jemaah tablig èco-koco. "Wah, la mangkat la, mangkat la, mangkat la, mangkat la." Abân dhibi' ta' toman berjuang. Sènga' èsongsang ghulâ ghun. Bâdâ rèng adzan è masjid èco-koco. Wuh, sowara kadhâ' rowa adzan. Abân dhibi' ta' adzan. Padahal rèng tokang adzan nèka ma' ghu'-lagghu', ghu'-lagghu'. Dhâbuna Sayyid Muhammad, "Ta' kèra èseddhing ola' bân ta' èkakan tana bâdânna orèng tokang adzan." Huh. Sèttong, jasadda Nabbhi. Duwâ', sèra polè? Orèng matè syahid. Tello', orèng alèm sè ngalaksana'aghi èlmona. Empa', rèng hafal Qur'an. Nomer lèma', tokang adzan. Rèng tokang adzan, tokang adzan nèka ta' èseddhing ola' adzan, ta' èkakan tana. Ghu'-lagghu' bilâ dâpa' ka akhèrat, lè'èr jhâng-lanjhângan kadhibi'. Arapa? Malè ta' tasellem dâri pellona, bânnya' orèng sè tasellem dâri pellona. Huh, ma' cora' adzanna kabbhi dhâggi'. Kèng pateppa' bâktona jhâ' wat-maghâbât. Dhâggi' nga' carètana Habib Umar bin Mutahhar Semarang, ro. Bâdâ tokang adzan cermet, wah, adzan kol 9 ghu'-lagghu'. Tatangghâna sambi entar kabbhi ka attas, ka masjid. Toron, toron, ghilâ bân. Adzan kol 9 ghu'-lagghu'. Tan tokang adzan, "Lu, ra, sè ghilâ rè sapa? Engko' apa bâ'na?" "Madâ iyâ. Engko' adzan dhuhur bân madâ sè entar. Engko' adzan asar, maghrib, isya, sobbhu bân madâ sè entar. Iyâ engko' adzan kol 9 ghu'-lagghu' ma' pas entar kabbhi rèya. Mara sapa sè ghilâ engko'?" Wah, ketua takmir masjid adhâbu, "Padâ ghilân makè tokang adzan." Allah. Mara, mara, mara. Mon pas padâ bân Nabbhi Ibrahim kabbhi kajâ' ghâghâ' nèng makè pasa'an, ta' iyâ? Duh, jhâ' pasa'an pas ghâ-oghâ niyatta. Polana nokangè. Pas parappa'na ngeccor. Abu asaor, tanya'aghi bân sè binè', "Apa asaoran, Ka'? Jhâ' lagghu' ngeccor." "Iyâ, mo-temmo lagghuna. Mon panas, ambuwâ. Mon cellep." Mon orèng kadhâ' jârèya makè tebbhek ambu lagghu'. Arapa? Ghâ-oghâ. Ghâ-oghâ. Padâ bân ustad ta' lem akabin, parèksanè sareng Kè Hafil. "Ustad, ka'dinto, akabinna bân?" Adhâbu, "Ghi-bângghi, Kèyaè, abit jârèya." Mon bâdâ ustad ta' lem akabin, parèksanè sareng Kè Hafil. "Akabin bân, Tan?" "Bâdâ, Kèyaè, lekkas jârèya." Laèn la jâwâbna ro laèn. Apa? Engkèn, engkèn ghâllu. Can, tanya'aghi bi' ghulâ ghi' sampèyan ghi. Bâdâ'â orèng To Bintang sè kowat mangkat ka Mekkah adhârâ'? Bâdâ? Arè ta' kèra tekka hajhât kabbhi la. Adhârâ'. Wah, rèng Jhâbâ Tengnga. Rèng Jhâbâ Tengnga, adhârâ' sataon dâpa' ka Mekkah, sala sambi apasa. Ma' bisa èkowa. Niyat tè kè bungkol kè. Orèng rè mon la niyat bungkol makè apa èterabâs tè. Mon ghâ-oghâ ta' bisa jâ. Bhender. "Man asyraqat bidayatuhu, asyraqat nihayatuhu." Mon niyat la ghâghâ, di-budina bhâkal ghâghâ, kè. Mon la ghâ-oghâ, ta' bisa. Karna kan adân mon kadhung terro ka rèng binè', kan sara. Kènè' kowa, cinta ditolak, dukun bertindak. Sebelum janur kuning melengkung, kesempatan masih ada. Maksa, maksa. Arapa malèng ro, ghi, ma' malolo ngennèng. Karena maksa. Sè andi' jhâtna. Jhâtna kala kapaksa. Sè andi' roma ghun jhâtna, tangè malolo. Malèng wah ngoca', lagghu' malem ghun ngèdhâ, bân. Yâ entarna polè. Yâ entarè polè. Di-budi entarè ngèdhâ. Yâ, ta' langanga colon. Yâ kala. Dhâddhi, mon ghulâ bân sampèyan maksa, dhisèngè, man jadda wajada, ro. Sapa sè maksa, ghun tatemmo. Mayu la, maksa. Yâ, mangkèn sampèyan, ta' ka Mekkah. Napa, ghi, sè ka Mekkah? Sè kakan ghulâ tadâ'. Ghânèka du'a berarti, Pak. Innal bala'a muwakkalun bil mantiq. Musibah rè bânnya' gara-gara abhânta. Mangkana jhâ' abhântaan bân-sarombân, abhânta sè ghâ'-ghâghâ' bhâi. Ana'na mellèr, jhâ' ghir-ghighir malolo. Polana ta' toman ngennèng bintang pelajar, è dâlem ghi hafil. Pangoca', "Wah, bâs, sapopona, sapopona, bâs." Pa' ngennèng bintang pelajar. Ghâjâ' hadiah jâ' bânnya', kakè ma' jâ' budhuna. Budhu ongghu. Tako' wahanan, Pak, ngoca'. Bâgi bâ'na, Pak. Jhâ' bân padâ budhu. Ella jâ' dâ' iyâ. Buah itu kalau jatuh tidak akan pernah jauh dari pohonnya. Dhâddhi, mon bâdâ kabhungka'an, buwâna ghun mon ghâgghâr ka dibâbâ'na. Dhâddhi, mon bâdâ kan pao è kanto, buwâna pagghun ghâgghâr ka dibâbâ'na, ta' kèra entar ka Sator Bintang, jâ. Mon bâdâ Sator Bintang, aro bânnè ghâgghâr, nyaman kèngèng jhuwâl. Ghulâ andi' ana' nomer duwâ', nyaman Hasyim, nyaman. Bilân ghi' kènè', polana ta' èjâgâi asaor, pas ngamok nè. Anu, kalambhina ummina èpatoron, kalambhina ghulâ èpatoron, èsal-sal kabbhi. Sè nyama kasor ghulâ èbâlik-bâlik kabbhi. Ghulâ ta' kerjhân, nelpon ghulâ ka rèng seppo binè' è Jember. "Assalamualaikum." "Apa, Cong?" "Ma' pon telponan sar-asar. Ko' atana' yâ, ko' can rèng seppo." Kompoyya ngamok. Sapa? Hasyim. Adâ' remma. Kalambhi patoron kabbhi, anu, patoron. Nang bâlâ ghulâ, ngamok ghulâ. Kèng ta' bângal nokol ghulâ, polana na'-kana'. Lo' angoca'. Ah, arapa polana can rèng seppo binè'? Polana ta' èjâgâi asaor, pas ngamok. Pas ngoca' rèng seppo, "Ta' la kakè lambâ' jârèya." Rambutan è adâ'na roma sè pas ta' abuwâ, laèn abuwâ, pas korceng, ta' ghârâ-ghârâ kakè sè adhâbu'. Èdhâbu' kabbhi ghu-ghâggu bân lambâ' èko. Ghârâ-ghârâ polana ta' èjâgâi asaor. Iyâ la dinah jâ' mok-ngamok, jârèya bâ'na lambâ' jârèya èko. Ah, neng-neng ghulâ todus. Binè'-binè', bi' ponakan Nom Samad nè, bi' ponakan Kè Samad, nèka kan mattowa ghulâ. Binè'-binè' tanya'aghi, "Ghighirina, Mas?" Ghulâ pas ngoca', "Enjâ', nèser na'-kana'." Toron ngèng ghulâ todus. Can sè ghellâ' ghâruwa, po-ampo fotokopi jellasan bân aslina. Ghulâ ghun nabu' rambutan, ghun nabu' rambutan. Bah, teppa' ka ana' ghulâ bânnè rambutan sè èdhâbu', kalambhi patoron ka kabbhi. Berarti dâ' iyâ rèya, pembalasan lebih kejam daripada perbuatan. Nah, paham? Èngghi. Empon, sakènto. Enjâ', embu la. Enjâ'. Bânnè pasar, yâ. Ma' padâ pajhâto èbâr-tabâr. Kè Abdul Aziz nèka dâri Gending, jhâu, nèser, nèser. Mon ghulâ kan semma' dilaona ghun toron marèn dâpa' la. Kèng sajjhâm, alhamdulillah, teppa' ka jhâlân tol. Tol kan tol. Nyo'on sapora atas sadhâjâ kasala'an. Nyo'on sapora. Mon bâdâ pot-lopot, nyo'on sapora. Mènabi bhârâng lopot, nèka kèng budhuna Muhammad Musleh Adnan. Ajhât la ta' tao, kèng mon la soro, yâ, la mangkat. Lan moghâ bâdâ manfaat bân barokahna. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.